Najpierw gorące powitanie przez prezydenta. Dzień dobry, Konin! Potem przedstawienie jurorów festiwalu. Miło nam, panie i panowie. Oraz przekazanie kluczy do bram miasta. Wszystkiego, wszystkiego dobrego dla wszystkich. A to klucz dla was. I wreszcie festiwalowa piosenka. Pani, pani do Konina, tu kariera się zaczyna. Pani, pani do Konina, do Konina. Tak oficjalnie rozpoczął się 44. Międzynarodowy Dziecięcy Festiwal Piosenki i Tańca w Koninie. Pani, pani do Konina, do Konina. Najważniejszymi gośćmi ceremonii otwarcia, jaka tradycyjnie odbyła się przed Konińskim Domem Kultury, byli uczestnicy festiwalu. To młodzi wokaliści i tancerze z całej Polski, dla których występ w Koninie to z jednej strony świetna zabawa, z drugiej stresująca rywalizacja. Jest jednym z trudniejszych zawodów i jest zdecydowanie większy stres niż normalnie na zawodach. Fajna przygoda, na pewno zostanie to w naszej pamięci. To jest takie docenienie, że dostałyśmy się, że umiemy tak dobrze tańczyć, że dostałyśmy tutaj, że jesteśmy w tym po prostu dobre już i że jeszcze możemy wystąpić na scenie i pokazać, że umiemy tańczyć. Ale festiwal to też wielkie wydarzenie i święto dla Konina. Festiwal to jedna z marek miasta. 44. festiwal do czegoś zobowiązuje. Jesteśmy znani jako miasto w Polsce, właśnie w kręgach związanych z muzyką, związanych ze śpiewem, związanych z tańcem. Śpiewu i tańca w najbliższych dniach w Koninie nie zabraknie, bo na festiwal przyjechało 2,5 tysiąca artystów. Niemal zaraz po ceremonii otwarcia w Oskardzie i Konińskim Domu Kultury rozpoczęły się kwalifikacje do koncertu galowego. Potrwają do jutra, a wstęp na nie jest wolny. Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie, ktokolwiek ma ochotę skorzystać, przyjść, zobaczyć do Oskardu, wokaliści, w Końskim Domu Kultury tancerze. No już się dzieje, już jest bardzo głośno, bardzo tłoczno, więc spokojnie można przyjść, zobaczyć. Młodzi tancerze rywalizują w 6 kategoriach, a wokaliści w 5. Ich występy oceniają międzynarodowe jury. Werdykty poznamy podczas gali, która w sobotę odbędzie się na Placu Targowym przy stadionie.